Witam w kolejnym materiale. Oczywiście na początku suchar, a suchar na dzisiaj jest taki. Powiedzcie mi, jak nazywa się areszt dla książek? Bukareszt! A tak na poważnie, to przyjrzymy się dzisiaj czemuś takiemu. Szanowni Państwo, a kogo dzisiaj gościmy? Już Wam mówię. Gościmy elektrolizer wody, czy też tester kolorystyczny, który został przeze mnie zakupiony na portalu Ale Drogo na dzień 15 sierpnia 2023 w kwocie, uwaga, 44 zł i 99 groszy, ale to już razem z przesyłką. Producentem odpowiedzialnym za ten wyrób jest firma Tessa. Dokładnie jest to model Elis 1. Mamy tutaj widoczne 4 elektrody, 2 są aluminiowe i 2 są stalowe. Waga tego urządzenia wynosi 160 gram, długość kabla wynosi 80 cm, a myślę, że jest tutaj spokojnie wystarczająca. No i dzięki temu urządzeniu możemy dowiedzieć się, co w naszej wodzie się, że tak powiem, kryje. Nie bez powodu powiedziałem, że jest to tester kolorystyczny, ponieważ po podłączeniu tych elektrod i umieszczeniu ich w naczyniu z naszą cieczą nastąpi proces elektrolizy. Elektrolizę zaleca się wykonywać w przedziale 30 do 60 sekund i dowiemy się wszystkiego z koloru, który uzyskamy w tych naczyniach. My to oczywiście sobie przetestujemy na zwykłej wodzie z kranu i świeżej wodzie mineralnej. I zobaczymy, co tam wyjdzie. Jeśli wyjdzie kolor żółty, to będzie to oznaczać, że jest tam rozpuszczony kwas, fluorek i inne organiczne zanieczyszczenia. Jeśli zabarwi się na zielono, to będziemy wiedzieć, że tam jest arsen, rtęć, ołów, miedź, sód. Jeśli zabarwi się na niebiesko, to wiadomo, że są to bakterie, wirusy, czynniki rakotwórcze, chemiczne nawozy lub pestycydy. Natomiast jeśli zabarwi się na czerwono, to będzie to oznaczać, że jest tam żelazo, rdza oraz bakterie. Kolor biały będzie oznaczał ołów, cynk, rtęć i inne zanieczyszczenia nieorganiczne. Natomiast czarny metale ciężkie. Spójrzmy sobie, co oni tutaj piszą. Praktycznie chyba to, co ja powiedziałem, tylko że w języku angielskim. I ogólnie tutaj znajduje się włącznik, za pośrednictwem którego będziemy to urządzenie włączać. Tutaj jest jakieś pokrętło, fuse. A ja to przekręcę na maksa może, a nie. Ja to teraz odkręciłem. Dobra, ja to z powrotem zakręcę. A, co to? Aha, to jest bezpiecznik, tak. To jest zabezpieczenie. Tutaj mamy bezpiecznik 10 A. Dobra, ja to zakręcę. I tutaj mamy otwory, w które będziemy wkładać tutaj właśnie te elektrody. Producent zapewnia, że nie można się pomylić, także za chwilkę to wkręcimy. Do przeprowadzenia testu będziemy potrzebowali 2 naczyń. W moim przypadku będą to po prostu jakieś szklanki. Dobra, postaram się tutaj teraz załączyć te elektrody do tego urządzenia. Od razu mówię, że tego typu rzeczy będę robił po raz pierwszy, jeśli chodzi o elektrolizę. Także nie wiem, jak to wszystko wyjdzie. Tutaj, jak sami możemy zauważyć, jedna końcówka jest taka płaska, a druga służy do wkręcenia. Dobra, no to spróbujmy to wkręcić. Ale cały czas luz czuję. Także metodą prób i błędów. O! I tutaj jest już jedna zamontowana. Druga z elektrod, również tak samo płasko i tutaj wkręt. Sprawdźmy. No tutaj jest luźno, już to czuję, także to będzie tu. Czyli po jednej stronie będzie prawdopodobnie stalowa, czy tam aluminiowa, a po drugiej po prostu z każdej strony będzie tak samo stalowa, czy też aluminiowa. Kolejna elektroda, również tutaj miejsce na wkręt. No i tutaj już nie ma innej opcji, to musi pasować. Zresztą tutaj chyba producent troszkę zaznaczył, taką podpowiedź nam dał, bo widzę tutaj takie jakby oznaczenia. Tutaj ostatnia z elektrod również ją tutaj ładnie przytwierdzamy do tego
wehikułu, wynalazku zwanego elektrolizerem. No i tak to się prezentuje, faktycznie nic trudnego. Po jednej stronie będzie jedna szklanka, po drugiej będzie druga szklanka. Tak jak mówię, w jednej szklance nalejemy sobie wody z kranu, a do drugiej nalejemy świeżo otwartej wody mineralnej. Będzie to zajebista woda z biedastonki. Dobra, idziemy do kuchni. A nie, moi drodzy, jednak to nie będzie woda z biedastonki, to będzie taka inna woda, ale też taka tania. Dobra, idę do kranu, poczekajcie chwilkę, ja tutaj teraz naleję zwykłej kranówki. O, kranóweczka już gotowa, tak jak mówię, pierwszy raz takie coś będę wykonywał. I teraz otwieram oficjalne otwarcie świeżej wody mineralnej. Nalewamy do drugiej szklanki i zaraz tutaj podłączymy to urządzenie. Oczywiście musimy zachować tutaj wszelkiej maści środki ostrożności. Nie możemy dotykać tutaj wody w trakcie elektrolizy. Wiadomo, jest to pod prądem, także broń Boże nie dopuszczajcie dzieci do tego typu eksperymentów. Dobrze. Po lewej stronie znajduje się woda z kranu, natomiast po prawej znajduje się woda mineralna. Dobra, spójrzmy, co się będzie dziać, aż się troszkę boję, powiem wam. Dobra, podłączam do kontaktu. No, nie wiem, chyba za dużo tutaj tego nalałem. Dobra, zobaczymy, co się stanie. I 30-60 sekund dajemy, włączam. Ta woda mineralna jest gazowana, dlatego ona się tak pieni. Przybliżmy. O, i spójrzcie, co się dzieje tutaj na wodzie z kranu. Spójrzcie, jak ona już się zabarwia tutaj na żółto. Czekamy tutaj jeszcze, potrzymamy. Bardzo fajna rzecz, która tutaj działa. Jeszcze poczekajmy. Jeszcze chwileczkę. Dobra, jeszcze tak myślę z 15 sekund. No i dobra, myślę, że tyle wystarczy. Pozwólcie, ja teraz ostrożnie, w ogóle ja to z gniazdka wypnę. O. Poczekajcie, ja sobie tylko jakąś tutaj szmateczkę położę, żeby sobie nie zabrudzić, żeby te elektrody... O, troszkę urządzenie się nagrzało. O kurczę, jaki syf, zaraz wam pokażę, co z tego kranu tutaj wyszło. Coś niesamowitego. Spójrzcie. Ogólnie tak, przyjrzyjmy się tutaj bliżej jeszcze. To jest woda z kranu. Czyli jest i zielona, i żółta. Natomiast tutaj to źle światło pada, bo ona nie jest, chociaż też coś tutaj wyszło. Spójrzcie, coś tutaj, jakieś skrawki pływają. Aha. Także coś nie tak też do końca z tą wodą jest. Natomiast teraz zerknijmy sobie, jak to się prezentuje od góry. Spójrzcie, woda mineralna, no praktycznie nic jej nie ma, tak? Jest ok, można powiedzieć. A spójrzcie, co wyszło z wody kranowej. Fuj, zaraz się pożegam. Spójrzcie. A była taka czysta się wydawała. Przepraszam bardzo, mam lekki katarek. Tutaj, żeby nie było omyłki, to jest no taki lekki osad też się zrobił. Także ta woda do końca też nie jest jakaś rewelacyjna z tego co widzę. Natomiast w porównaniu do wody kranowej, no jest coś niesamowitego. Teraz tak.
Trochę żółtego, trochę zielonego. Co oznaczał kolor żółty? Poczekajcie, bo muszę tutaj spojrzeć, bo ja tutaj mam ogólnie opis tego. Tutaj zaraz wam pokażę. Tutaj jest taki opis i teraz tak. Żółty, rozpuszczony kwas, fluorek i inne organiczne zanieczyszczenia. I tutaj jeszcze troszkę zielonego mamy arsen, rtęć, ołów, miedź i sód. No to już wszystko wiemy, co znajduje się w wodzie z kranu. Swoją drogą urządzenie, widać, że te elektrody działają. O, bo są aż ciepłe. Spójrzmy w ogóle na te elektrody, co się z nimi stało. Spójrzcie, jaka inna barwa od razu. Woda w szklankach jest ciepła. Także tutaj wszystko przebiegło pomyślnie. Znowu, szanowni państwo, do was powracam, ponieważ ja już wylałem te wody ze szklanki. I teraz tak, po wodzie mineralnej praktycznie żadnego tutaj osadu nie ma, jak widzimy. Natomiast spójrzmy, co tutaj się stało po tej wodzie kranowej. Fuj! Fuj! Nie pijcie wody bezpośrednio z kranu. Nie wierzcie w żadne tam kurde filtry w tych rurach czy w czymś tam. Nie wierzcie w to. Tak więc reasumując, dzięki temu niewielkiemu urządzeniu i niezbyt drogiemu możemy bardzo wielu ciekawych rzeczy się dowiedzieć odnośnie jakości wody, którą spożywamy. Także ja ze swojej strony jak najbardziej polecam ten oto produkt. Oczywiście polecam ten model, który ja zakupiłem, bo z tego co się orientuję są o połowę tańsze też elektrolizery. Natomiast tutaj już mam pewność, że ten elektrolizer to nie jest jakaś żadna podróba i w pełni działa. Także wszystko na plus. I ja będę się z wami żegnał. Dziękuję wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.